إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хилла долуш долу хьадис дуьйцуш охьадогӀуш дара вай: «اجتنبوا السبع الموبقات», стаг хӀаллаквеш, дакъаза воккхуш долчу къиношах ларло аьлла, ворхӀ къа хьахийра вайн Элчано хьадисангахь, Ӏалайхиссалату вассалам. «الشرك بالله», Делаца ширк дар, «والسحر», бозбанчалла лелаяр, «وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق», бакъо йоцуш дегӀ дер, риба яар, боберийн даьхни даар, боберийн хьакъ эшадар, бусалба нах, керста нахаца тӀеман дӀахӀиттинчарах кхеравелла верг, бусалба нах керста битар, цӀена хила болуш болу зударшна тӀехь харц цӀе кхоллар бохуша, ткъа цӀа ваханчу хенахь и хьадис хьайна дага Ӏанне хьажалахь. ИттазлагӀа доьшуш ду вай иза. Хьай бусалба вежарий, вай дуьйцуш дара сихьранах лаьцна. Сихьранах, шена и сихьр цхьамма леладалле хьалха, хӀун лелор дара те иза? Цунна кхечуьнга цхьамма хӀума ца леладайта, я цунна цхьамма кхаллахь, и цунах ца хилийта, цунах ларвала, хьалхе дуьйна ларвалар гӀоле ма дай. Кхоно и хӀума хила даьллачул тӀаьхьа, цунах дарбанаш лелочул ла дуккха атта а ду иза, гӀолехь а ду иза. Цундела хьалхе дуьйна лардала деза вай. Вай муха ду аьлча, и хӀума шена тӀе Ӏоттадаллалца, оцу хӀуманна бала а ца хуьлу вай. И хӀума тӀе ма Ӏоттаделлина, тӀаккха дӀасадовду вай. Сихьр йолуш ю, сихьр лелош болу нах болуш бу, царна тӀе а йохуш хила болуш бу, зударий, тегарий, и хӀумаш лелош болу нах болуш бу. Вайна уьш мел ца безахь, вай совцо гӀерташ мел чӀогӀа къахьегахь, царна мел дукха вай хьехамаш бича а, эттинахь болуш бу уьш, даиманна хилла болуш, къематде даллалц хир болуш бу уьш. Цундела вайна хаа деза, вай муха лардала деза, вай Ӏамо деза и белхаш. Вай доьзалшна и белхаш довзийта деза вай. ТӀаккха церан вайна тӀехь цхьа а ницкъ кхочур бац церан, АллахӀан пурбанца. Вай дуьйцуш дара, и сихьр шена ца хилийта, шена хӀумаш ца леладайта, и жиме хьуха ша ларвала лело деза хила долуш долу белхаш цхьадерш хьахийра вай. Уьш муьлш дара хьуна аьлча, и Дела цхьаъ ван тӀехь долуш долу хьайн хьал нисдар. Дела цхьаъ ван тӀехь долуш долу хьайн хьал нисдар, хьайн деш хила долуш долу Ӏибадат цӀена оцу АллахӀана дар, хьайн ният цӀандар, оцу АллахӀана тӀе бохбилар. Даим хьайн берриге белхаш Далла тӀе бохку ахь. Иштта цу тӀехь хьахийра вай Дела дукха хьехор. Даиманна Дела дукха хьехош хилар. Хьо Дела дукха хьехорца и шайтӀа хьуна улле ца гӀерта иза, хьуна тӀехь куьйгалла дӀадолу цуьнан. Иштта хьахийра вай дӀадаханчу хутбангахь Бакъарат сурат дешар. Иштта хьахийра вай дӀавуьжучу хенахь Аятал-Курси дешар. КхидӀа охьадогӀу вай, бусалба вежарий. Иштта хьайна сихьр леладар хаа, хьайна хӀума леладар хаа, и жине хьу, цуьнан баланах хьо кӀелхьарвала а, ахь лело дезаш, ахь ала дезаш, ахь деша дезаш долчух ду хьуна оцу Бакъарат сурат тӀехь долуш долу ши аят. «آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه» бохуша, тӀаьххьара охьадеана хила долуш долу, тӀаьххьалле чӀагӀонна тӀехь долу и ши аят ахьа хӀора буьйсанна хьо дӀавуьжучу хенахь ахь уьш леладар. Элчано хьахийна ду уьш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уьш лелош хила волуш волниг а, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза вай хьахийна хила болуш, оцу баланах, оцу цамгарх хьалхавоккхур ву аьлла. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من قرأ بالآيتين من آخر سورة البقرة», Бакъара сурат тӀаьххьара долуш долу ши аят доьшуш хилларг мила валахь а, «كفتاه», оцу шина аято цунна кхачо йийр ю массо а хӀуманах аьлла. Кхачо йийр цунна, массо а вочу хӀуманах ларвийр ву иза, массо а шайтӀанах, жинах ларвийр ву иза аьлла. Хьахийна ду иза. Цундела и ши аят а дукха а дац иза, хӀораммо а шена хаза Ӏама а дина, шен доьзалшна Ӏама а дина, буьйсанна доьшуш лело деза и шиъ. Иштта ялх бахьанашех ду хьуна муӀаввизаташ ахь дешар. Къул хӀу, Фалакъ, Нас, вайн дукхах болчарна довзуш, дагахь хууш ду уьш, деза сураташ ду уьш, чӀогӀа чулацам боккха болуш ду уьш, шайтӀанна, жинна чӀогӀа ца деза сураташ ду уьш. Цу хьокъехь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху, хьо дӀавуьжучу хенахь, «إذا أوى إلى فراشه», хьайн меттаваьлла хьо, дӀавижа дагахь ву хьо. ХӀора буьйсина элча вара хьуна аьлла, дийцина ду, Ӏайшас дийцина хьадис ду. Элча вара хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша буьйсина дӀавижа метта ваьлча, шен ши куьг тӀе а гулдой, оцу чу а цо дешар иштта, ши куьг тӀе а гулдой, цо дешар хьуна Къул хӀу, Фалакъ, Нас доьший а, тӀаккха а шен коьрта тӀе а, уьш шен дегӀа тӀе а хьакхара цо и ши куьг. И боху кхузза, и боху бой, тӀаккха дӀавижара вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, иштта дӀавуьжуш хила волуш волу ниг, цуьнан шайтӀан ву, я цхьана а джин ву, я цхьана а сахьир ву, цхьаммо хӀума дийр долуш дац цуьнан, Ӏуьйранна валлалца и стаг ларвеш ву АллахӀ Дала. Хала хӀума дац иза. Хала хӀума дац иза, вайн массарна а дойуш сураташ ду уьш, хаза уьш ши куьг дӀа а лаьцна, чу хьа а тухуш, шен багара йолуш, доьшуш йолуш хила йолуш хьа, шин куьйга а юкъа а тухуш, ша вала ма ваьллинехь, и шен дегӀа тӀе а хьокхуш, шен коьрта тӀе а хьокхуш, и боху бичхьарний кхузза. ТӀаккха иза Делан Элчан суннат ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а вочу балхах хьо ларвийр волуш ду иза. Цхьана дийнахь вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен цхьана сахьабичуьнга элира: «Ахь ала: Къул хӀуваллаху ахьад вал муӀаввизатайни». И Къул хӀу, тӀаккха и ши муӀаввизатайни, кху Фалакъ, Нас, и кхо сурат ахь деша, хьийна тумси ва тусбихь. Хьо Ӏуьйранна ваьлчий, хьо суьйранна ваьлчий, и кхо сурат дешалахьаний, кхузза доьшуш. «Якфика мин кулли шаррин», массо а вочу хӀуманна цара кхачо йийр ю хьуна. Массо а вочу хӀуманах ларвийр ву хьо аьлла. Кхечу хьадисангахь: «Ма таӀавваза ан-насу би афдала минхьа», оцу сураташал чӀогӀа, цул чӀогӀа цхьа а хӀума деш ларлур вац хьуна цхьа а аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, хьо ларвала лаьачу хенахь, коча хӀума а оьлла а ца лелаш, коча хӀума олла ца боху хьоьга Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара сураташ деша а деший дӀавижа боху хьоьга. ХӀокхо ларвийр ву хьо. Хьан коча оьллина долу кехато ларвийр вац. Хьан улле вахьадина долу Къуръано ларвийр вац хьо. Деша дезаш ду иза, ала дезаш ду иза, хала дуй иза аьлча, дукха хан йо иза аьлча, дукха хан йо иза боху бац иза. Я дешхьаний Дала хьо ларвеш ву. Иштта ворхӀалгӀаниг ду хьуна, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийна: «Ман къала», ша аьлларг мила валахь: «Ла илахӀа иллаллахӀ, вахьдахӀу ла шарика лахӀ, лахӀул мулку ва лахӀул хьамду ва хӀува Ӏала кулли шайъин къадир», аьлларг мила валахь, «фи йовмин миата марра», дийнахь 100-зза и аьлларг мила валахь, дуй вай и олуш, мел кӀезиг бу вайна юкъахь и олуш. Шена Ӏибадат хьакъ долуш верг АллахӀ Дела бен вац хьуна, цхьаъ ву и АллахӀ Дела, цхьа а декъашхо а вац цуьнан царна. Массо а паччахьалла а, куьйгалла а эцу АллахӀехь ду хьуна, массо а хьал, массо а ма Делехь ду хьуна, эцу АллахӀана бу хьуна хастамаш, массо а ма тӀехь ницкъ кхочуш верг ву хьуна иза аьлла долу, иза ахь 100-зза аьллехь, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийнахь 100-зза ахь олий, «Канат лахӀу Ӏадлу Ӏашри рикъабин», 10 ворда бусалба стаг эца а эцна, и бусалба 10 стаг кӀелхьарваьккхича муха хир дара? Оццул йоккха ял хир ю цуьнан боху. «Кутибат лахӀу миату хьасанатин», 100 дика яздор ду цуьнан, «ва мухьият Ӏанху миату саййиатин», 100 вон дӀа а доккхур ду цунах. «Ва канат лахӀу хьирзан минаш-шайтӀани йовмахӀу залик», тӀаккха кхин тӀе оцу дийнахь шайтӀанах ларвийр ву иза, Ӏуьйранна аьллехь суьйранга валлалц, суьйранга ваьллехь Ӏуьйранга валлалц, кхин тӀе шайтӀанах ларвийр ву иза. Оццул дуккха а 10 ворда, бусалба 10 стаг кӀелхьарваьккхина санна, юха 100 дика а язйо хьуна, 100 вон дӀа а даьккхи хьуна, кхин тӀе а Ӏуьйранна цо аьллехь суьйранга валлалц ларвийр ву иза шайтӀанах, суьйранна цо аьллехь Ӏуьйранга валлалц шайтӀанах ларвийр ву иза аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Элчан къамел хӀинца чекх ца даьлла. «ولم يأت بأفضل مما جاء به إلا أحد عمل أكثر من ذلك». ХӀинца 100-зза аьлла хила волуш волу хӀара, хӀокхул а кхин деза Ӏибадат аьлла цхьа а хир ма вац хьуна, и ла илаха иллаллаху вахьдаху ла шарика лаху, лахул мулку ва лахул хьамду ва Ӏала кулли шайъин къадир. ХӀинца вай хьахош долу хӀара, цул а дукха аьлларг воцург, цул деза Ӏамал, Ӏибадат дохьуш вайна хир вац хьуна боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, хӀорш Ӏамо дезо шайн бусалба вежарий, ла а доьгӀуш, хьо Ӏад Ӏийча, тӀаккха кхана Ӏуьйранна хьуна чу жин эккха а там бу, я хьуна цхьана сахьаро цхьа хӀума лело а там бу, я цхьа хьо ца везаш хила волуш волчу цхьана сахьарна тӀе а вахана, цо хьуна цхьа хӀума леладайта а там бу, я хьан доьзал галбаккха хьо цхьа вахана чохь цхьа хӀума хьуна кхачанчу хӀума кхоьссина, хьан бохк галбаьккхина, я хьайн хӀусамнана гича ца мегаш, тӀаккха хьайн доьзал гича ца мегаш, галваьлла дуккха а бу шуна вай. Шайн доьзал царна боха а боьхна, ийгӀа-ийгӀина, шен деши цӀена долуш долу шен доьзал гича ца мегаш, доьзал дӀа а къаьстина, тахана а, аса тахана йолу кхечахь а волу, Волгоградо дӀа а бахана, боьха меллачкаш царна Ӏаьржа, дукха нохчий кӀентий бу вай. Иза амма вайн гӀу яр, иштта хӀо сихьрано деш хӀума ма ду иза. ХӀо сихьрано лелош бохь бу иза, цундела арахула лелаш верг. Шен даимана а балха тӀехь воьдуш верг, миччахьа верг, муххале къаьстина, и цӀахь верг бен яц, эца шена сихьр лелаярхий, шен бохь галбаккхархий, ша ларвеш хила долуш долу белхаш хилчи, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, белхаш хьадисана а хилчи, уьш Ӏама а дина, царна тӀе а тевжина, уьш доьшуш лело деза, тӀаккха АллахӀ Дала и ларвийр ву, сихьранах ларвийр ву, сихьр лелочарах ларвийр ву, хьо ца безачарах ларвийр ву, хьоьца хьагӀ лаьцначарах ларвийр ву, хьагӀ бӀаьргах ларвийр ву. Цундела Ӏамо деза шайн бусалба вежарий. ТӀаьххьара сихьранах ларвеш хила долуш долу тӀаьххьара бу хьагӀ бо вай, Элчано хьахийначуха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша Ӏуьйранга ваьллачу хенахь, Ӏаджва олуш хила йолуш волу ворхӀ хурма юуш верг боху. Ӏуьйранна ваьллачу хенахь, ворхӀ Ӏаджва олуша, шен цхьа дуккха сорташ ю эца хурманчий. Мединатехь йолуш йолу, Элчано хьакъастийна аьлла, Ӏаджва аьлла. Дукха болчарна евзаш ю иза. Жимма механа лакхара елахь а, амма Элчано хьахийна уьш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цундела уьш иштта. И ворхӀ хурма кхаьллина хила волуш волчо цо дӀовш даахь, хӀумма хир ма дац цунна. Цо дӀовш даахь, хӀумма хир дац цунна. Цуьнан бозбанчалла лелаяхь а, цхьа а хӀумма хир дац цунна аьлла, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хьахийна. Ша, тӀаккха Ӏуьйранна ваьлча, и ворхӀ хурма кхаллар иза деза ду, тӀаккха нагахь санна ша марха кхобуш валахь а, шен марха лоцучу хенахь кхоллийла цо иза. АллахӀ Дала эца сахьаршех, эца сихьраллех лардойла вай. Эца жинни, тӀаккха хьу, и тайпа белхашех Дала лардойла вай. И хьу, эца хӀуманах вай лар ца делчи, бусалба вежарий, вайн ца моьттург хуьлу, хийла хьу кхетта ирхъоллавелларг ву шуна, хийла хьу кхетта кхин галдаьлларг дина а ву шуна, хийла хьу кхетта шен сий дайинарг ю шуна. Цундела и эца белхашех тахана вай ца ларлахь а, вай доьзалш вай хӀинца а дуьйна лар ца бахь а, тӀаккха кхана Ӏуьйранна вайна юьхьӀаьржо тӀейогӀур йолуш ю, хӀунда аьлча шен кхетамехь ца хуьлу и нах, уьш галбовлу уьш. ТӀаккха и сихьр шена лелийна хила волуш волчо, тӀаккха цо хӀун дан деза аьлча, иза ма боху, дуккха белхаш бу цигахь берш. ТӀаккха делахь а, вай доцца аьлчи, вай хьахийна хила долуш долу дерриге азкараш, дуьххьара дуьйна вай хьахийна хила долуш долу и азкараш леладар. Кхин дуккха ду и азкараш. И азкараш Ӏуьйранна, суьйранна доьшуш хила долуш азкараш мича ду хьаьжча, бух болуш ду царах муьлхарш ду хьаьжча, хаза шен ша дерриге шен цхьацца Ӏамош Ӏама а дина, эттехьа Ӏуьйранна, суьйранна хаза деша а доьшуш, уьш лело деза. ТӀаккха цу тӀехь шолгӀа хӀун ду хьуна аьлчи, нагахь хьуна сихьр лелийнехь, и сихьр дӀадаккха хууш, хьуна дарба лело хууш хила волуш волу стегца, цуьнца хьан дарба а лохуш, цо аьлла-аьлларг а деш, цуьнах иштта и сихьр дӀадаккха деза иза. ТӀаккха ша сихьр дӀадаккхийта тӀевоьдуш хила волуш волу стаг, иза хьан-хьанна тӀе ваха мегар дац. ТӀаккха лар Къуръан деша а ца хууш, Фатихьат деша а ца хууш, цхьа а Къуръан маьӀна даккха а ца хууш, цхьа а хӀуманах кхеташ а воцуш, тӀаккха охьа а хиъна, тӀаккха шен цунах рицкъ даккха гӀерташ, цунах сом даккха гӀерташ беш хуьлу. Цундела и дарба лелош верг, хьо цунах дарба а деш, хьо цунна тӀе вахана валахь, и дарба лелош верг Къуръан, суннатех тасавелла хила везаш ву. Къуръано, суннато бохучу кепара дарба лелош хила везаш ву иза. ТӀаккха цунах хьуна беркат дер ду хьуна, тӀаккха цунах хьуна дарба а хир ду хьуна. Оцу веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу массо а вочу белхах Ӏалашдойла вай бусалба вежарий. Вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийна хила долуш долу, тӀаккха ши къа, хьалхарниг Делан чиркх дар хьехийра вай, тахана чекхдаьккхи вай сихьран бозбанчаллех дерг, тӀедогӀучу хьехамехь юха вай хьахор ду, бакъо а йоцуш адам дер, иза Далла гергахь моццул ирча ду, моццул доккха ду, цунах лаьцна хьаха деза ду вай. Оцу веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала ша реза мел воцчух гена дохийла вай. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен цӀеначу дикачу лайшах дойла вай. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шена хьалха дуккха сужудаш дечарах, шена хьалха хьесточарах дойла вай, ялсаман охӀланах дойла вай бусалба вежарий. أجارني تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم والغفور الرحيم. آمين.